Ajo ka majam minum kopi. Gaya lai nyo. Gadang-gadang otak. Nampak gadang otak. Sia lai yang mangecek tu? Iyo, oi. Ah, minum kopi di rumah, jan di kadai. Kadai bara jo. Kadai lah suah dah. Maintan caliak jando-jando surang tu. Jando surang di rumah tu. Ah, tu intan jando urang tu. Minum kopi kan, minum, minum, minum situ, minum kopi, minum, minum, minum tua. Jando macam mana suah, suah gagai suah. Alah. Kopi ya jando, jando. Ya, itu dia. Datanglah kamari, uda. Ado denai jando. Itu lagu itu. Mana itu? Hah? Mana itu? Hah? Dulu tu ado langganan di tapi lan todak urang. Iyo. Lagu. Kopi tataliang batang tawa kini. Tu sarang, antah pakai-pakai kini ko. Jadi, topi a kini ko, topi karajo kartek kini ko. Ado kartek lah. Jadi bangunan ni. Kartek lah, karajo kartek. Sengaja lah makan goreng pisang madu. Pisang madu? Tapi kopi yang mana? Kopi lamak atau lain? Kopinyo. Kopi banyak, kopi hitam, kopi putiah. Hitam lah. Kopi hitam. Kopi hitam banyak. Ah, apo kopi hitam ado, Jo? Goreng madu. Itu nan ndak ado ni. Nan tadi kan todak kan, Mang? Ha. Ado hujan, bakal jo pastel jo ko. Ambil taduak. Baco ajo dulu. Baco ajo. Ari kan lo empat tadi ya. Suai-suai apa lambek tu. Ndak simin tu baco ajo. Tu gagak simin biliak lah patang beko, gagak biliak. Bagasak tu. Tu limo, duo sak. Iyo. Ciek. Ciek, nak limo sak lah. Sasak. Limo sak, limo sak. Aku duo je limo. Ndak ado limo lah. Ah, limo sak lah. Nambah ya. Nambah. Lagi keadaan mah mulai je lo. Betul. Kalau lah sapater beko dak, tibo ujan. Bintiak-bintiak nyo. Lah, digutur ujan, awak pandai mampalater kan? Kami mulai sangari ni. Oh, karajo? Yo. Oh, ujan lo? Yo, batu basah lah tu. Sangari mulai. Batu basah lah tu. Seminggu garobak. Ujan ajo? Tu ah. Pandai. Batu basah lah tu. Lah, duo kali sahari. Oh. Kati jo gulo jo. Dia macam cawik lah, Nyuang. Dia cawik bagi ni, Pak. Di ma awak dang ko? Jadi itu proyek. Iyo, proyek. Proyek apo, apo jo? Proyek awak. Proyek. Iyo, proyek. Kadang-kadang nan manjama, rasa manjama. Tu urang kadang-kadang. Iyo, tapi ajo lah barani karajo siko. Karajo ka siko nyo, nyo dapek pitih tu. Tu lah, tu lah. Ajo siko dapek pitih. Abi di jalan inyo. Parah. Pitih, pitih lah. Dah kamera lah, bi pitih dah sabarang tu. Bara? Lai cukuik 50 juta habis. Dapek pitih 300, pitih lah, habis dapek sana. Ah, terus? Pitih 300. Ya, dia lah pakang, lo datang pakang dak? Nah, tu. Apo kaji perumahan? Nangih baa jo kini ko. Karajo, emang karajo perumahan, jan nangih jo perumahan ko. Namo perumahan. Ah, nangih. Dek ado. Ah, ado tarimo jo. Kamayan urang. Dek ado pitih asuak kamayan urang. Ah. Dek ado tarimo jo, apo gigi urang tarimo. Oh, lalok, lalok di rumah, lalok, lalok, lalok. Tapi malam tadi kan Peo suka main teh lah. Oh, iya. Peo rokok dok sabungkuih lah.